Ata amakuru atagira ivumbi. Yego. Ninde tugiye kumarana ikiringo kinini cyane kuri Sanisa TV ariko aradukorera ibiganiro? Yego, batanzi ntwa. Linka ninde? Wo tukubita ka briefing gatoyi ka biography yawe, ukavuga ati Linka n'umuntu yamenyekanye muri ibi bimeze uko noko noko kwa ibintu dija. Ego, Linka hariho abamaze kumbona ku ma YouTube, ku ma Facebook. Ya, ni Linka benshi bazi muri. Linka, wosaba iki abo uzoja gusaba interview, abo uzoza gusaba ama interview, abo uzoza gusaba ko muganira, wo basaba iki? Bon, nobasaba yuko Turabaye ikaze inshuti bakunzi ba Sanista TV, tuzi ko muba muri best time, muba muri ko muradukurikira, mudahengeshanya kudukurikira aje gukurikiranira hagufi ibiganiro vya Sanista TV, mukaduterera ivyiyumviro ico twakora kugira ngo ibiganiro vyacu vyame bibashimisha 5 kuri 5. Rero nkuko mwamaze kubibona, nitwa Hit Promoter cyangwa CC Hit Promoter, nimaza ko abatari bake mumaze kumenyera kuri ino TV no kwita yanyu, kandi ni navyo, ni TV yanyu, ko twama turiko turakora ivyanyu ibibashimisha. La fois passée, turi mu kunturo yahera, turi mu minsi yeze, twaraberetse umwigeme, tunababwira ko twabikoze mu mvo zo kugira ngo mwishime, kuko mwabidusavye ko kandi twoshiramwo abamenyeshamakuru b'abakobwa kugira ngo ibiganiro bibandanye bigira uburyohe cyane gusumba. Nuko mwaramuzi ko Sanisa TV tweko turakora D na N Pro, ariko kandi twarose abafasha kandi babiri bagiye kudufasha na cane cane mu bijanye no kubatunganiriza ibiganiro bimeze neza cyane, gutyo ibiganiro vyacu bize bigwire kandi bize bibe bimeze neza cyane. Mwamaze rero kubibona, turi kumwe n'umwigeme ameze neza cyane, umwigeme atagase kabisa. Nibaze yuko mwamaze kubibona, umwigeme agiye kubakorera akazi kameze neza cyane kuri Sanisa TV. Reka tumuhe ikaze. Hello guys, mumeze neza, murakomeye? Ego, merci beaucoup kuri kaze mumpaye. Hariho abantu bariko baradukurikira, sinovuga ngo bakubonye rya mbere, nivyo bakubonye rya mbere kuri Sanista TV, ariko bipfuza kumenya ninde tugiye kumarana ikiringo kinini cyane kuri Sanista TV ariko aradukorera ibiganiro. Ego, batanzi ntwa Linka Ishimwe, yeah. Ishimwe Linka. Oui. Kaze muri Sanista TV team, aho rero ugiye gusanga abavukanye, ugiye gusaba bariya bariko baraturaba, harimwo abavukanyi babo, harimwo bene wanyu, harimwo basaza bawe, basezeranye rero ikintu ugiye kubakorera. Ego, nkuko musanze mubizi, ni Sanisa TV, murayizi kandi murayikunda, murazi byinshi amibaha. Igituma baba bikunda ni kubera mubaha ibintu vyiza. Bon, nanje nje gufasha bijya vyiza nyene mama babaha, tubibanemwo, tubandanye tubaha ibintu vyiza bisa neza. Ego. Voilà, nibaze ko rero mwamaze kubibona, nuno mu mwigeme, muno mwigeme agiye kubakorera umuti nkuko mwavyumvise vuba cane. Ibiganiro vyiwe azoba ariko araremesha, mugiye gutangura kubibona. Ariko Linka, Linka ninde? Wo tukubita ka briefing gatoyi ka biography yawe, ukavuga ati Linka n'umuntu yamenyekanye muri ibi bimeze uko noko noko kwa ibintu dija. Ego, Linka hariho abamaze kumbona ku ma YouTube, ku ma Facebook. Ya, ni Linka benshi bazi muri groupe Heroes. Ya, abayo baba basanzwe bayizi, genre ibintu vya comedy, film. Ego, hariho abashobora kuba bari bamaze kumbona canke batarambona. Bashobora kuraba kuri iyo channel yabo nyene, iyi channel yacu, pardon. Sanisa TV niho biri byinshi. Bashobora kumbona, ya, ubu bazakomeza bambona kubera yuko turi mu muryango. Voilà, urumva ko biciye kuri Sanistas TV, Linka muzomubona muri comedy, Linka muzomubona muri filme, azoba ari muri Heroes Team. Ariko ndanakwibutse ko Linka mugiye kumubona mu biganiro, kandi ibiganiro bimeze neza cyane vuba cyane nkuko nabigusezeraniye, agiye kudukorera ibiganiro kandi bimeze neza cyane. Linka, wosaba iki abo uzoja gusaba interview, abo uzoza gusaba ama interview, abo uzoza gusaba ko muganira, wo basaba iki? Bon, nobasaba yuko boza, bon, baratwemerera icyo tuba tubasabye kugira ngo nyene Bakorohereza. Ya, batworohereze du genre, batworohereza icyo tubasabye, ari service tubasabye bayiduhe comme il faut, comme ça ibintu bigenda neza. Abana abakozi ba Sanisas TV, nta byinshi twobarambira kuko yari just kubereka. Umwigeme mushasha wundi yinjiye muri timu ya Sunny Stars TV, kugira ngo ntazaze nk'itaduka. Reka ndakwibutsa yuko team ubu kuri uno mwanya turamaze gushika abantu bashika bangahe? Turamaze gushika abantu bashika batandatu. Hari abo mubona nabo mugenda mutabona, ariko ndakwibutsa ko N Pro kudo chapeau ari kuri kamera hajya. Craz muramuzi ko amaze gukora ibiganiro bitari bike. Linka vuba cyane yagiye kubasukamwo imvura y'ibiganiro, agusaba ko wewe naza kugusaba ikiganiro, naza kugusaba amakuru, naza kugirane, ntuzu umubanire, uzuyamuhe uko ari atagira ivumbi, sibyo Karinga? Ego, from urabitowe cyane. Ata amakuru atagira ivumbi. Ego. Aha, voilà, reka tubasezere. Linka tubabwira ati abagomane na Sunny Stars TV. Sinze ko ari akajambo kanyuma babwira. Ego, nko kubasezera, turabasaba nyene nkuko musanze mubizi, kugira ngo ibintu ntibibandanye bibacika, nturabe gusa ngo uce ugenda, kugira ngo ugize subscribe, s'abonner, nkuko biva n'ukuntu wowe uvyumva, share na commentaire, mutubwira ukuntu muba mwabibonye, bisa neza, bidasa neza, kugira ngo ikosa turibone. Hama turabakunda cane, merci beaucoup. Sunny side.